Querido público, muy buenas tardes. La Orquesta Ciudad de La Mancha, junto a su director Fernando Bustamante, les presenta su espectáculo Mediterráneo, Canto al Mar. Un recorrido por todas esas canciones inolvidables que nos han acompañado a lo largo de nuestra vida. Canciones que cada vez que se escuchan vuelven a emocionar como la primera vez. Canciones que no envejecen ni caducan. Canciones que guardan los secretos del mar más nuestro y el sonido más mediterráneo. En esta ocasión, el plectro y las guitarras se funden con la percusión, el viento madera o el acordeón, creando una paleta de colores idónea para cada una de las melodías. A la voz, contaremos con Esther Sancho. Es mucho más lo que van a escuchar que lo que se pueda decir sobre ella. Por tanto, sin más dilación, disfruten y fluyan al compás de Mediterráneo.
Bien tus mejores. Confía en el rocío. Tú, no de fina. Ponme prestas las sábanas terrosas y el edredón de musgos escaldados. Voy a dormir, madriza mía. Acuéstame. Ponme una lámpara en la cabecera. Una constelación, la que te guste. Todas son buenas. Bájala un poquito. Déjame sola. Cantona un pincel celeste desde arriba. Y un pájaro que traza unos compases para que olvides. Gracias. Duerma.
Ah, un encargo. Si él llama nuevamente por teléfono, le dices que no estoy, que me he ido.
Mareas atormentadas, ciclones ilusionantes, marejadas delirantes, corrientes soliviantadas, quietudes enajenadas, dulce bálsamo sin nombre. No es extraño que asombre, dejando a las almas ciegas, el mar, alfa y omega, de las locuras del hombre. Thank you.
Peluca de alondras y volar, volar conmigo ya.
Como si fuera la primavera, y muriendo,
Buenas tardes, buenas noches. Pues estoy muy emocionada, supongo que se habrá notado. Es un momento especial, bueno, siempre lo es. Pero bueno, hoy lo es muchísimo más por mi estado. Y bueno, las emociones son como más de verdad, ¿no? Más intensas. Bueno, me gustaría contaros un poquito de mi vida, así musical. Yo canto desde pequeña en mi casa, he escuchado cantar y bueno, cuando me sugirieron cantar pues algún tema así en acústico que tuviese un poco que ver con este programa, con este maravilloso concierto y pues que tuviera un poco esa temática del mar, ¿no? Para mí me vienen a la mente muchísimos, como podéis entender, yo vengo del Mediterráneo y claro, para mí cualquier canción me recuerda a mi tierra, a mis raíces, especialmente la que voy a interpretar, la cantaba mi abuela. Cuando yo era una niña, yo adoraba, escuchaba a mi abuela cantar y era, vamos, sigue siendo un poco mi ángel que llevo conmigo siempre. Es muy emocionante recordar una canción que ella me cantaba, que con los años supe el título, porque claro, cuando yo era niña pues no sabía qué canción era, simplemente pues escuchaba sus tarareos. Y un día en un concierto mío ya de mayor, de adulta, mi mamá me dijo, ¿podrías cantar este tema de Agustín Lara, María Bonita? Es una historia preciosa que también nació en el mar y allí pues un poquito hablan de todos sus recuerdos, de toda esa historia preciosa, de esa historia de amor. Y pensé que esta noche, esta tarde, noche era un buen momento para cantarla. Pues como también desde pequeña, el instrumento que me acompaña desde siempre es la bandurria, pues voy a acompañarme con la bandurria, si me dejáis una. ¿Sí? Ah, sí. Qué majos son. Son majísimos. Acuérdate de Acapulco, de aquellas noches, María, del alma. Acuérdate que en la playa, con tus manitas, las estrellitas las enjuagabas. Tu cuerpo del mar juguete, nave al garete, venían las olas, lo columpiaban. Y mientras yo te miraba, lo digo con sentimiento, mi pensamiento traicionaba. Te dije muchas palabras de esas bonitas con que se endulzan los corazones, pidiendo que me quisieras, que convirtieras en realidades mis ilusiones. La luna que nos miraba y hacía un ratito se hizo un poquito desentendida. Y cuando la vi escondida,
besarte y así entregarte toda mi vida. Vete a saber si el mar tiene razón. Ven aquí a ver bailar mi corazón. Si bailo en mi barco, no voy al mar cruel. Y no le digo a dónde fui a cantar, a sonreír, a bailar, a vivir, a soñar contigo. Cántame, bailame,
guapa, guapa. Como una gota perdida en el húmedo infinito, todos los versos escritos tienen punto de partida y muerte con salida. Allá, en la tumba abisal, dentro del bosque de coral, brotan y mueren amores, nacimientos sin tambores, ni requiem por un funeral. Igual que las mariposas.
y en el alto cielo su fondo estrellado, y en las multitudes el hombre que yo amo. Thank you.
supuso frontera, sino puente entre distintos, camino entre laberintos, territorio sin bandera, donde gaviotas costeras reciben al marinero. Compatriota o forastero, el mar no hace distinciones, raíz de civilizaciones, la patria del extranjero. Guantánamo y Rota,
Un amor en La Habana y el otro en Andalucía. No te he visto ya a ti, tierra mía, más cerca que en la mañana que amaneció en mi ventana de La Habana colonial. Tu Cádiz, la catedral, la viña y el mentidero, y verán que no exagero si al cantar La Habanera repito: La Habana es Cádiz con más negritos, Cádiz La Habana con más salero. La Habana es Cádiz con más negritos, Cádiz La Habana con más salero. La Habana es Cádiz con más negritos, Cádiz La Habana con más salero. La Habana es Cádiz con más negritos, Cádiz La Habana con más salero. Esperamos que lo hayáis hecho. Yo, por ejemplo, he disfrutado muchísimo, muchísimo, con mis emociones a flor de piel, pero por eso ha sido más especial. Quiero agradecer a la orquesta. Para mí ya fue un regalo esa primera vez que me llamaron, porque yo ya los admiraba mucho, los admiro muchísimo. Admiro su trabajo, admiro
pues eso, que son unos profesionales maravillosos, que son una referencia para todos los que amamos el plectro. Y bueno, gracias a Marila, que fue un angelito que también apareció en mi vida, pues conocí a esta maravillosa gente, que no solo son grandes músicos, que ya lo sabéis y bueno, no hace falta decirlo, sino que además son personas maravillosas, son bellas todas ellas, son muy bonitas y estoy súper agradecida de haberme encontrado con ellos. Le doy gracias a la vida pues por estar aquí esa primera vez, y cada una de ellas ha sido especial. Siempre ha habido momentos muy especiales en mi vida personal, pues he estado aquí otras veces y también pues han sido momentos a lo mejor un poco difíciles. Este de hoy es especialmente bonito, diríamos, ya de más de 8 meses, pues las emociones podían ser un poco peligrosas incluso, como entenderéis. Les agradezco esa confianza, porque yo podía haber no estado aquí hoy y ellos confiaron en que sí, que iba a estar. Yo no lo sabía que podría ser, pero les agradezco mucho esa confianza de que, pese a todo, pues que se han estado, han confiado en mí. Para mí ha sido un reto, ya os he dicho, lo he disfrutado muchísimo, muchísimo, muchísimo. Y nada, y quiero agradeceros pues eso, a la orquesta, este proyecto. Gracias por cuidarme también y por ser así de bonitos. Gracias, Fernando, por llevar este sueño a verlo cumplido, y vemos que ya esto es de verdad, físicamente ya lo tenemos. Ahora es pues eso, a disfrutar. Es lo que hemos hecho hoy. Gracias a todos ustedes, por supuesto, por formar parte de esta tarde, de este inicio del sueño, y por compartirlo con nosotros. Ahora voy a hablar en nombre de la orquesta también. Voy a agradecer en mi nombre y en el de todos ellos, a los arreglistas de estos temas maravillosos, que son Juan García y Sonia Mejías. También a las poesías, José Andrés López. A la voz en off, Antonio Miñán. De Coeventos Noelias, por este maravilloso escenario, está precioso. A los técnicos, Fernando Jarque, Israel Díaz y Jesús Aparicio. Por favor, un aplauso para todos. Y como no, muchísimas gracias al Ayuntamiento y Concejalía de Cultura. Muchísimas gracias, de verdad. Bueno, pues me hacía mucha ilusión que cantarais conmigo. Lo habéis hecho y he sido muy feliz. Me encanta que el público cante cuando yo estoy en los conciertos. Es algo que me transmitís, esa energía bonita que hay aquí mismo y siempre, ¿no?, en los conciertos. Y es tan bonito que llegue aquí esa energía. Y no es nada difícil, es simplemente que os relajéis y que cantéis. Así que voy a intentarlo una vez más. Con un estribillo facilito así, na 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 na, ¿sabéis? Muy fácil, simplemente me tenéis que copiar. Y yo pues aprovecharé para recitaros un poema muy bonito de Eusebio Blasco, que bueno, pues en este momento me apetece recitarlo hoy aquí. Voy allá. La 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 la
la ra ra ra. Ahora vosotros. La ra ra ra. La ra ra ra. La ra ra ra. Qué bonito. La ra ra ra. La ra ra ra. En el fondo del mar nació una perla y en lo alto de una roca la violeta azul. En las nubes la gota del rocío. En mis ensueños, tú. Bravísimo. Muchísimas gracias. Porque se fue.
sombra. En tu playa y escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya, y amontonado en tu arena guardo amor, juegos y penas. Yo que en la piel tengo el sabor amargo del llanto eterno que han vertido en ti cien pueblos de Algeciras a Estambul, para que pintes de azul tus largas noches de invierno. Y a fuerza de desventura profunda y oscura, a tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantor, soy embustero, me gusta el fuego y el vino, tengo alma de marinero. ¿Qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo.
que casi te vas después de besar mi aldea. Jugando con la marea, te vas pensando en volver. Eres como una mujer perfumadita de brea. Que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Ay, si un día para mi mal viene a buscarme la parca. Playa y el cielo, en la ladera de un monte más alto que el horizonte, quiero tener buena vista. Mi cuerpo será